Ya, maksud daripada ilmu tasawuf itu membersihkan segala anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang keji, supaya ada ia menyampaikan kepada membersihkan hati daripada segala sifat kecelaan. Dan dikehendaki dengan segala anggota yang zahir itu tujuh anggota. Pertama mata, dan kedua telinga, dan ketiga lidah, dan keempat perut, dan kelima farj, kemaluan, dan yang keenam dua tangan, dan yang ketujuh dua kaki. Dan hendaklah engkau ingat di dalam hati engkau akan bahwasanya Allah Ta'ala itu telah memberi nikmat ia akan dikau dengan beberapa nikmat yang besar-besar, dan yaitu segala anggota engkau yang wajib atas engkau memeliharanya dan mensyukurinya. Maka jika tiada memelihara engkau akan anggota tadi, niscaya selagi jadi siksa semuanya itu atas engkau pada hari kiamat. Nah, jadi kita diberikan oleh Allah Ta'ala akan anggota zahir kita. Nah, nang anggota zahir ini diperintahkan bagi kita untuk menjaga dan memelihara daripada gawian-gawian yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Sebab di antara kaina yang menjadi pertanggungjawaban adalah kamana kita menggunakan awak kita nih, nah, anggota kita nang tujuh nih. Seperti firman Allah Ta'ala, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Artinya pada hari kiamat itu mencap oleh Allah Ta'ala atas segala mulut mereka itu. Arti mencap tu menutup. Artinya menegah ia akan mulut itu daripada bercakap-cakap, berkata-kata. Akan Allah Ta'ala olah segala tangan mereka itu dan mensaksikan oleh segala kaki mereka itu dengan apa yang ada mereka telah lakukan, usahai di dalam dunia ini. Jadi bahasanya tuh, amun di dunia ini kita masih kawa bakulim, bakulim, muntung bakulim, bakulim tuh we kalo hanya anu apa, memberi alasan kaya itu nah. Jaka umpama di kantor polisi itu ya adalah bujurkah nyawa nang mencuntan, misalnya nih, mun CCTV kadada kan lain ulun, ulun kadada, karena ulun tempat pas ada di situ haja, kada lain ulun nang mencuntan. Nah, muntung masih kawa bakulim mendustakan tuh, tapi di akhirat kena kada kawa. Muntung ditutup, tangan nang bapandir. Nyawa tanggal seanu, hari anu, jam anu, maambil duit urang. Muntung handak baindah kada kawa. Inggih, jar tangan kanan, ulun nang maambil. Amun di dunia masih kawa kita bakulim. Lain ulun, Pak ai, nang maambil. Ya kisah bahari handai ai. Maling ni bakulim mati, kada mencuntan, jadinya padah nih. Jadi tuhuk polisi ini sudah supaya maling ni mengaku. Dan polisi yakin bahwa ini boyang baciri, cuma inya kada mengakui. Jaka bahasa tuh kaya apa cara mengaku ninya, macam-macam ai kan. Kena dikibit lah bahasanya nih ya kah. Sudah ada macam-macam sampai batis nih, ujung batis diandaki kursi, diduduki, tatap kada mengaku jua. Lain ulun tu pang jar, lain ulun nang maambil. Jadi ada polisi nang tatuha. Nah, polisi nang tatuha nih, aja gin sudah jinya, kasian jua, lapas gin jar. Kena jangan lagi mancuntan lah jar. Inggih, Pak ai, jar. Nah, jangan lagi mancuntan lah jar, polisi nang tatuha. Inggih, Pak ai, jar. Nah, hanyar mangaku sorang inya, pada inya nang mancuntan kalapasan pandir. Waktu nang dipukul dihukumakan kada mangakui inya, bakulim mati itu pang. Imbah jar nang tuha tadi, jangan lagi mancuntan lah jar. Inggih, Pak ai, jar. Nah, itu mun di dunia masih kawa muntung mengelak, maindahkan. Mun di akhirat kena kada. Jar tangan ulun nang maambil, jar batis ulun nang bajalan, jar parut ulun nang manikmatinya, masuk ke dalam parut makanan nang haram tadi tuh. Ya kah? Mun kita menyadari bahwa kita ini dipantau, jaka bahasa urang wahini, CCTV Allah Ta'ala tuh nah, 24 jam memandang kita. CCTV, wani lah kita handak macam-macam. Masjid ni ja nah, misalnya CCTV-nya ada, betulisan pulang di muka masjid ini dipasangi CCTV. Tapi ada nang nekat masih mancuntan lah handai. Mbah ditangkap satpam, nyawa ni tahu ja batulisan CCTV ada, kanapa wani ja masih mancuntan? Ulun kada bisa membaca ja. Ganal tulisannya pada peringatan, tapi nya kada bisa membaca. Mun urang tahu ada CCTV, kada wani handak macam-macam. Itu hanya dunia aja. Sedangkan kita meyakini, "Innallaha sami'un basir," ya kah? Maha mendengar, maha melihat pulang. Allah Ta'ala nih, nang dilihat sidin bukan hanya nang zahir pandangan mata kita. Kalau sebatas mata kita nih kan tertutup dinding, sudah kada kawa melihat lagi sudah. Atau tidak ada cahaya, kada kawa melihat lagi kita. Itu pandangan kita. Tapi pandangan Allah Ta'ala, jangankan tertutup dinding, jangankan apa nang di padang kadap, samut hitam pun nang berjalan di atas batu nang hitam di waktu malam, nampak lawan Allah Ta'ala. Jangankan itu, nang di dalam hati kita nang kadada suara tulisan, tahu Allah Ta'ala, melihat Allah Ta'ala. Cuma kita ni tu pang kada ingat kadang. Allah Ta'ala nang maha melihat tu kada ingat. Masih ja nang tadi pang kita lah menyadari nih, manggawi maksiat. Masih kita, kadada jua nang melihat jar. Nda behelm hirang jua, betutup kacanya hirang jua, pakai masker hirang jua, bejaket pulang, ya kah? Masuk ke hotel, rasanya kada nang pinandunya pang jar. Bujur manusia kada pinandu, bujur manusia kada tahu, tetapi kita meyakini Allah Ta'ala nang senantiasa memandang, melihati, maitihi kita, nah, niscaya kada wani kita handak berbuat maksiat. Jaka bahasa Allahyarham Abah Guru bahari tu, aku tahu ai. Nah, ya kan, lah. Aku tahu ai. Nah, aku melihat ai. Nah, kita kada ingat rancak. Maka tiap-tiap barang yang ada mereka itu mengusahainya akan dia di dalam dunia itu. Maka tiap-tiap anggota bertutur ia dengan kejahatan yang keluar daripadanya. Dan firman Allah Ta'ala pulang, "Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum." Artinya, dan tiada ada kamu dahulu di dalam dunia ini bersembunyi pada kutika mengerjakan kejahatan maksiat nih, daripada mensaksikan atas kamu oleh segala telinga kamu dan segala mata kamu dan segala kulit kamu. Dan tiada dapat bersembunyi daripada sekalian saksi itu yang tersebut, melainkan dengan meninggalkan segala kejahatan itu sama sekali. Nah, amun handak kadada persaksian akan kejahatan kita, berarti janganlah kita berbuat jahat atau maksiat tadi. Karena bahwasanya tiada bercerai semuanya, bercerai yang semuanya itu daripada manusia pada tiap-tiap masa dan tiap-tiap tempat. Selagi menyebut hamba akan tujuh pasal bagi segala anggota tujuh yang tersebut. Nah, kitab yang pertama pada menyatakan segala anggota yang tujuh. Adapun tujuh pasal itu, pasal yang pertama pada menyatakan mata. Ketahuilah olehmu bahwasanya mata engkau itu menjadikan oleh Allah Ta'ala bagi engkau karena beberapa faedah, yang bangsa akhirat dan yang bangsa dunia. Tujuan Allah menciptakan mata dan pulang aktifnya mata tadi, fungsi, jaka bahasa urang tu, berfungsi mata kita tu nah. Pertama, Allah berikan kepada kita panca indera nang mata ini, kemudian Allah fungsikan mata kita ni nah. Tujuannya untuk bersifat akhirat ada, untuk bersifat dunia ada jua. Maka setengah daripada segala faedahnya yang bangsa akhirat memandang kepada langit dan matahari dan bulan dan bintang dan yang lainnya, supaya berdalil engkau dengan dia atas adanya Allah Ta'ala. Ini bahasa kita tuh, mata melihat langit. Langit nih ada nang maolah, bahasanya nih, mahubungakan ke ilmu tauhid. Tentu nang maolah ini urangnya ada. Kan kaya itu dulu tuh titiannya. Bumi ini ada. Nang maolah bumi ini pasti ada. Kada mungkin ada dengan sendirinya. Itu tuh. Nah, jadi pandangan mata tuh arahkan ke situ. Sambil memikirakan akan adanya Allah Ta'ala. Bangsa ke akhirat ngarannya nih mata kita. Ya kan? Jaka bahasa Qur'annya tuh, "Allahulladzi khalaqas samawati wal arda ma bainahuma." Ya kah? Allah nang menciptakan tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi, dan apa aja nang ada di antara keduanya. Allah nang menciptakan, ampun Allah Ta'ala berataan. Termasuk diri kita. Diri kita berataan nih, mulai ujung rambut sampai ujung batis, ampun Allah Ta'ala. Dulu nih. Nah, jadi ketika kita menyadari ampun Allah Ta'ala dan memfungsikannya, mengaktifkannya itu Allah Ta'ala jua, maka ketika kita kawa menggawi ibadah, oh, sadar ini adalah anugerah nang Allah berikan lawan aku kawa beribadah. Supaya apa? Supaya jangan ada taakui. Jaka bahasa agamanya itu ananiyah. Ananiyah tuh aku, keakuan, marasa aku nang kawa, nah, mintu tuh. Marasa aku nang kawa. Jadi pang guru, kaya apa mun sumbahyang tuh, siapa nang sumbahyang? Allah Ta'ala lah guru. Nah, nang sumbahyang kita jua. Nang sumbahyang kita jua. Ya kah? Siapa ngaran pian? Udin misalnya. Nang sumbahyang ni Udin jua ai. Tapi Udin sumbahyang dikawaakan. Mintu dulu tuh. Ni tingkatan kita orang awam lah. Tingkatan kita orang awam. Nang kawa baca Fatihah siapa? Udin pang nang kawa baca Fatihah. Tapi dikawaakan. Nah, wa qis ala dzalik. Apa, kiasakan ja lawan nang lain, nang kawa mangaji siapa? Aku nang kawa mangaji, tapi dikawaakan. Kada nang tatahan di akunya ja tuh. Ini tingkatannya tingkatan kita awam dulu lah. Tingkatan awam. Biar aja dulu merasa kita nang beribadah, tapi tetap memandang akan anugerah Allah nang mengawaakan kita beribadah. Tahapannya dulu tuh lah. Jadi kita tetap ya kita nang sumbahyang tapi dikawaakan. Nah, mintu tuh. Nah, ketika menyadari itu, lalu kadada perasaan di hati kita sorang nang harat. Nang mahilangakan ananiyah tadi tuh, mahilangakan rasa kawanya kita. Rasa kawa kita. Bah, di mana guru supaya kawa nang kaya itu menyadarinya? Nah, ketika kita misalnya kada kawa menggawi ibadah tadi, entah misalnya bujur awak sehat tapi Allah kada memberikan taufik hidayah, ya kah? Atau misalnya diberikan taufik hidayah, kesehatan kada diberikan. Misal, kita ya adalah terbiasa bangun tangah malam. Bangun tangah malam, sumbahyang tahajud. Kadang nonton bola tuh kada, sumbahyang tahajud, bangun tangah malam, kebiasaan. Lalu mungkin ada di satu malam nang kita itu merasa bahwa, "Uih, aku ni kawa nah bangun tiap malam rutin." Lupa akan anugerah Allah lawan kita. Kan bisa timbul nang itu di hati. Rasa sorang nang kawa. Bisa kaya itu nah. Lalu ketika Allah Ta'ala sayang lawan kita, sidin tagur kita, malam berikutnya kada kawa menggawi sumbahyang malam. Kada kawa bangun sumbahyang tahajud, entah garing kah, atau awak sehat, tapi Allah tarik taufik hidayah kada menggawi, koler, timbul koler aja sumbahyang. Padahal nang malam-malam dahulu rajin sumbahyang. Lalu menyadari kita, "Wih lah, berarti mun kada anugerah Allah Ta'ala, Kada kawa jua aku nih menggawi sumbayang tahajud nih. Padahal awak sehat, bawudu kawa aja, sumbahyang kawa aja, tapi Allah andaki koler di hati kita. Ayo, seandainya kita nang kawa sumbahyang, kadada bab koler nih, kawa tarus sumbahyang tiap malam. Tapi ini napa? Kenapa jadi kada sumbahyang? Koler. Nang maandaki koler siapa? Oh, Allah Ta'ala jua. Astagfirullahaladzim, ya Allah, sadar ulun bahwa memang ulun ni hamba nang la haula wala quwata. Nang malam-malam dahulu kada ingat ulun. Seakan-akan ulun tarus nang kawa mintu tu. Atau hatinya handak sumbahyang, kada koler nih, cuma kesehatan Allah tarik, mariap dingin, menggigil. Jangankan handak mandi wajib, mabasuh ngitu gin koler kadidinginan misalnya nih. Padahal hati handak banar sumbahyang, sumbahyang malam. Oh, lalu sadar, oh ya Allah, sadar ulun. Dasar bujur jaka kada pian menolongi nah. Berarti nang malam-malam tadahulu ulun kawa sumbahyang tu, sumbahyang malam nih, bujuran 100% anugerah pian lawan ulun. Nang pian maandak geretek hati ulun sumbahyang. Ada nang ulun pulang kawa babangun dari pangguringan manuju pauduan kawa, nang imbah itu badiri di sajadah kawa sumbahyang tuntung, pian jua nang mangawakan. Berarti 100% barataan ni gawian pian. Anugerah pian lawan ulun. Nah, waktu kada garing, kada ingat bisa nang kaya itu. Hikmahnya tu di antaranya. Dan atas keesaannya dan atas kuasanya. Nah, Maha Esa, ya kah? Artinya kada bebilang. Amunnya Tuhan bebilang, camuhlah alam semesta ini. Mun Tuhan dua atau tiga, camuh am. Di mana camuhnya, Guru? Misalnya Tuhan nang A, misal nih lah, handak meolah bumi, jar nang Tuhan B, jangan diolah. Kada, jar nang Tuhan nang A, aku handak meolah bumi, jangan, jar nang B, bakalahi Tuhan. Misalnya Tuhan tu bebilang. Tapi ini kada, sidin esa. Sidin bakahandak dan kuasa. Tu Tuhan kita tuh. Dan setengah daripadanya pulang melihat akan Quran dan melihat akan jalan kepada masjid dan kepada tempat menuntut ilmu. Mata tu digunakan. Ini nang faedah atau bangsa ke akhirat, mata kita tadi memandang langit, memandang bumi, bahkan memandang daripada seluruh gerak-gerik manusia, hatta ke diri sorang jua. Ui, urang bahari tu jar lah, ya adalah daripada handak malihat, malatih-latih hati nih gawian Tuhan, kena maandak benang di atas apa ngarannya, anuan sesela-sela rumah, anu, lawang rumah tu kan ada ventilasinya kan, angin keluar masuk kalo kaitu nah. Jadi andaki benang kan, benang tu mun nang kaya AC tu nah kan begarak kalo tuh anunya tu tuh, nang kuningnya tu nah begarak. Jadi urang bahari tu melatih, oh, begarak berarti ada nang menggarakakan. Angin menggarakakan, Guru ai, bujur ai, angin menggarakakan zahirnya. Angin tu pang siapa menggarakakan? Nah, jadi melatih, oh, ini gawian Tuhan. Nah, mintu tuh orang-orang bahari tuh. Kena bediri, kena bejalan, kena berabah, kena beduduk. Malihati gawian Tuhan pang, ujar sidin tuh. Cuma ingatakan, ya kah, kita tuh selain hakikat jua basyariat. Amun kada basyariat, camuh kena hakikat kita. Jalan-jalan ada bebinian batang paha tebuka, membuka aurat. Gawian Tuhan. Gawian Tuhan. Masya Allah, putihnya. Hah? Pulang. Maraki pulang. Ndak ka nomor WA ding ja. Han. Tu hakikat kada basyariat, luput jua. Ujar syariat, bila nang haram jangan dilihati. Kada kawa ikam handak mensyukuriakan nikmat mata amun maarahakan nang syariat haramakan. Oh, ih, kada boleh bapijim. Dah lah. Mun talihat tu kada papa. Al-ula laka wasani alaika, ujar Sayyidina Ali tuh. Pandangan pertama talihat tuh nah, itu rezeki ikam. Nah, ikam mambuliki itu nah, itu nang haram nih kayak. Talihat lawan malihat lain lo. Talihat tuh kada sengaja. Amun talihat pertama pang guru berandam, melihat berandam gitu nah. Berandamnya nang haram. Talihat tuh langsung paling astagfirullah. Itu kan. Jangan mambuliki pulang. Bagus barangnya guru aja. Astagfirullah kok alhamdulillah ka guru aja. Tadi bersyariat. Syariat menagah kita memandang nang diharamkan oleh syara, ya kah, aurat babinian itu kan. Maka laksanakan syariat tadi. Mintu tuh. Di antara firman Allah Ta'ala, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Iya. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi serta pergantian malam dan siang terdapat tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala, keharatannya Allah Ta'ala. Nah, bagi orang-orang nang baakal pang, jar Allah Ta'ala, ya kan, memikirakan, wih lah, malam tuntung kena masanya siang pulang, siang tuntung masanya malam pulang, pergantian siang dan malam tuh. Berarti harat orang nang maatur ini. Nah, mun kita memikirakan nang kaya itu tuh, ya kah? Langit pulang misalnya tinggi menjulang, dan pulang haratnya Allah Ta'ala itu menciptakan kada pakai tihang. Kita manusia pernah menciptakan satu bangunan nang kadada tihangnya? Ada lah yuk. Pernah tetamui bangunan nang kada betihang? Ada lah. Rasanya kadada pang lah nang kada betihang. Nang kadada bangunan tuh nang kada pakai tihang, pasti pakai tihang. Sedangkan Allah Ta'ala meolah langitnya tanpa tihang. Kada suah kalau pian tahantup, aduh ja, kenapa ja kawan tahangkup tihang langit ja. Kadada. Hebatnya Allah Ta'ala memandang langit, ya kah? Kena malam pulang, malam purnama terang bulannya nih. Hah? Kena ada gerhana pulang. Nah, beratan tuh mun kita kawa membulikakan, ganal banar pahalanya. Tafakur, memandang keelokan, keajaiban ciptaan Allah Ta'ala. Muntung bediam haja, hati main. Terkadang lebih ganal pahalanya ini ketimbang misalnya sumbahyang sunat. Tapi hati lah, ini masalah hati pang. Ibadah hati itu kada kawa mahitung kita, gandaannya luar biasa. Sebab hubungannya langsung Allah Ta'ala. Nah, memandang langit, memandang malam, memandang siang, memandang matahari. Pancarannya tuh kada langsung ke mataharinya dipandang, mudarat lawan mata kita. Pancarannya matahari itu nang langit tarang barakat matahari. Ya kah? Pahala lawan kita tuh. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, ya kah? Nah, orang-orang nang senantiasa mengingat Allah. Alladzina yadzkurunallah. Berzikir, mengingat tuh bisa dengan pikiran, bisa dengan ucapan. Berzikir tuh. Qiyaman wa qu'udan, berdiri inya dan kadang beduduk. Wa ala junubihim, kadang dengan lambung mereka, atas lambung mereka berabah. Nah, ini dalil di antara guru-guru kita bahari, ulama-ulama salafun saleh kita, zikir itu ada nang berdiri. Zikir nasyid tuh yang dai. Ini dalilnya. Alladzina yadzkurunallah, alladzina yadzkurunallaha qiyaman, bedahulu pulang berdiri. Wa qu'udan wa ala junubihim. Inya berzikir tu berdiri, imbah itu beduduk, kadang kena berabah. Artinya dalam setiap hal berzikir. Nang kada paham banar ai, napa ngitu berdiri-diri berzikir aja. Ya kah? Situ kada tahu anunya tuh, dalilnya tuh. Banyak dalil-dalilnya, ya. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan mereka senantiasa tafakur, memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Itu tuh. Jadi nang kita pikirakan tuh ciptaannya Allah Ta'ala, jangan memikirakan Tuhannya. Kaya apalah Tuhan tuh lah bentuknya. Nah, kada lain itu bab kita, kapasitas otak kita memikirakan ciptaan Allah Ta'ala. Sudah cukup mungkin situ aja. Jangan memikirakan Allah Ta'alanya, kaya apa Allah Ta'ala tuh bentuknya aja. Di mana sidin bertempat jana kada. Oh, pokoknya laisa kamitslihi syai. Allah Ta'ala itu kada nang kaya apa, kaya apa. Ya kah? Tauhid kena tuh babnya. Kemudian dari hasil pemikiran inya akan ciptaan Allah Ta'ala tadi, lalu terucap di muntung inya, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Ya Allah, sungguh elok dan bagus ciptaan pian barataan ni, dan kadada nang sia-sianya, nang kadada nang batilnya, ada hikmahnya barataan. Jadi sealam semesta nang Allah ciptakan ini barataan mempunyai akan fungsi dan manfaat bagi orang nang Allah berikan akan rahasianya. Mungkin bagi kita, apa ini? Ya kah? Nyamuk nih, apa gunanya Allah Ta'ala menciptakan, jar ya? Nyamuk maigut, gatal, kadang kena orang apa ngarannya, nang bahaya demam berdarah aja. Apalah gunanya ciptaan Allah Ta'ala nyamuk nih? Kada tahunya, kada diberikan hikmah. Oh, ternyata barakat nyamuk, berapa orang nang hidup dari perusahaan nang berhubungan dengan nyamuk. Obat nyamuk, ya kan? Berapa tuh nang karyawan nang begawi di perusahaan obat nyamuk? Barakat nyamuk sebuting tuh aja. Nih nang apa ngarannya, nang sagan dikasai di awak misalnya kada pakai obat nyamuk, kan? Zaman canggih pulang, nang pakai cucukan pulang, ha? Nyamuk sebuting tuh aja luar biasa. Allah Ta'ala memberikan manfaat lawan manusia nang lain. Mun mau bepikir, diberikan hikmah penciptaan Allah Ta'ala. Jadi apa jua pun nang ada di muka bumi ini mempunyai hikmah dan manfaat bagi orang yang Allah berikan akan ilmunya. Bahasanya itu jangan banyak protes, jangan mehual Allah Ta'ala. Jadi mudah-mudahan kita berataan menjadi hambanya yang selalu mengingat-ingat akan kebaikan Allah Ta'ala, mengingat dan memikirakan akan betapa elok dan bagusnya akan gawian sidin. Dengan jalan tadi, hakikat nang kita pandang berkesesuaian dengan syariat nang kita jalankan. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.